Bore da, siwr eich chi? Beth sydd eich chi fi nawr? Ham neu chi fan hyn. O, di hyn yn nawr yn gig o safon? O, di. Gwydwn ffres. Na i cytuno gyda chi fyna, mae'r ham yn iawn. Leg o lam. Leg o flam. Os dewch chi fori, wy moyn bach o beef. Na fe. Dewch y 2 ddwsin yr un. 2 ddwsin yr un. Achos byddwn ni'n gallu gwneud lan llofft ag wedyn falle fydd na rhywbeth ar ôl i'r staff ma. Na fe. Ffido nhw. Ffido nhw, eisiau cael cadw nhw'n hapus, maen nhw'n gweithio'n galed iawn ma. Dyw Mrs Quick ddim yn hoff iawn o lam, ond oedd hi'n hapus iawn bod ni yn mynd i coginio hwn. Derbyniais i hwn nawr, o'n i wedi ordro hwn cyn bod Mrs Quick wedi dod gytre. Gai i fforsio ni des, na gywi moyn.